Haz esta prueba conmigo en 5 segundos para saber si tienes dañada tu articulación. Vas a poner 3 dedos de tu mano en esta forma y vas a intentar meterlos a tu boca. Si al hacerlo tuviste dolor o sentiste algún clic en la zona de la articulación o te dolió tu mandíbula, no es normal y eso es algo que no se te va a quitar solo. El dolor de la articulación o de la mandíbula es una de las causas más comunes en consulta. Déjame en los comentarios si pasaste la prueba o tuviste algún dolor al intentarlo.